Inut kesung kephodet abangphu keso kachelangji aphan KAAC along kethe kiding atum aphan kerap kachohang. Monit atum keso jongsi cholonglok pulote keso kachepameji aphan se kachelangji aphan sungkrung binong. Lasonsi Nijang Karbi Anglong 1 number Duar Amla constituency arlo Kora Erpi, Jetsing Kro arong amekar, Karlitang Longsing Phangcho lapen Kamir Tissopi asopo Bali Phangcho alangli achor asomar kachepangrengji aphan kesungdet ajok alangli Bali Phangcho hem pen angtan an kachongdat damji aphan barlo. Bangso kedambom ahut kopi koson pen lone akesung chetong nangkoklo. Kopai keme pen ajok, bonta bangso kesung kepholok pen ajok alangliphan puthot kopai keme pen ajok an ning keme abangphu bangphi atum thekdunlongsi alangliphan amethang ahem along an nangpachelelo. Lasi alangli Bali Phangcho aphan se kelangji aphan kedo an akhi longle phelang chepadam-etlo sita keme merek ajok Bali Phangcho sarpi Kamir Tissopi ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council along kechariponsi CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen local MAC mate EM Prabhat Chandra Taro alanglitum aphan kachiningri pen kerap chohangpon. Lasi kanghon kangjinso pen kerap kepaleji aphan account number 4146602426, SBIN 0007229 pusi alanglitum ahin pen chiningripon. Vothatlangso pen Khoya Tisso, Kedo Live. Bali Phangcho hem kavedet pen kesung keboi pen ajoine kachongdat damlo. Amat koson one kesung keboi phodamloklo. Lapen nanglitum aphan akethe akeding atum aphan setame laso se ta chelangbomlo. Lapen non chelangbom pen ta tangka poisa ta avedetlo. Kave ajoine pen nanglitum akethe akeding atum aphan so keso kachelangji atum, kachelangji akhoros aphan ta nanglitum akethe keding atum aphan neli nangkachoningri lapen kerap nangkachohanglo, neli ke kavedet pen ajoine apot. Neli so pu-an akesung pu-an aghotona lo. Lapen nanglitum nanglining samjin pen nangrap tha pusi neli ahin pen nangkachoningri. Se cha chelang imo vedet to non ke. Na neli hem neli rit anta longle phelang anta damlaplo, laso keso chelang ajoine. Anke non an me un-edetlo. Nanglitum aphan akethe akeding atum aphan ta neli ke nangkachoningrilo, nangkerap nangkachohanglo. Akethe akeding. One, two, three. Lapen nelitum neli so non nangkelerok ta phadar atum bang kanghon kangjinso pen phone pen cho-contact lo, ne so aphan phadar atum nangraplo, lasi ne so ke ari hong ves eta non hem nanglelo, lasi phadar atum aphan ta neli ke choropiklo. Choropik anlo phadar atum aphan ta bang ko-an ne akesung pen nangkeraplo, ne ning sampiklo. Lason ta ning chingsamlo, lapen hadak bang keso kelang atum aphan ta ne ning chingsampiklo. Non ne so, ne ari hong ven nangkelerok anta ne ning chingsampiklo, lahai atum nangkelang atum aphan ta.